Tini belaki hamai ta tongthogo tini o Brishaketalni 2022 bubagrana hamjangmano naharui tini oro 102 voter phaikya tai 40 family tini bubagrani no hamjagai orlogi du phaikya belaki hamai te khaksang maro o je constituency ni je MLA chini Boromgodang MLA Brishaketu bini leadership o Nukhung tai tini sinoro phai marjak phainai young dynamic white team ni president tai MDC sini Runiel borok jotono phai oro tai chini Nukhung Robindro bor lumui tongo the family MDC borok ni Khorang tamli leader ni chaitung mubai tino jaga dal bidal bodol ni phai tini bubak rana hamjagi kamusar ni borok phaikya abni bagi belaki hammai oba haike Kama jagano tini bubagrani hamjama mari phai tongo karon bubagra sai tongo nor kebuya nor jotono ani borok nor jotono ani dofa abon bagi chung jotono dal bidal kri chung jotono thansa abon bagi no o thansa no chung nahari o thansa na hamjagai tini sara Tripura chung jotono yak thansa yak prikasha khai bubagrani je emang nahamano chung mukta khainan digi thangui tongo obono chini puito chung phaili jotono no chung tebo kobogo Gabama jagao judu norni kha mithuma tangka phaimiya lama kore tangka norok phaidi kha kipili phaidi lama poriskar nong bagai jeng kebono na khaya jeng kebono bada khaya tini Tipra Motha ni jeta thancha ni maribo norok sob somoy welcome oba hekeno bubagra bokha khurgu jotono no lamsokha tongo